Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Ami khan khobor ekta huni paise ki 8 of April te around 8:45 PM nishina te yate Doyapur te etu area te dukan khan julise koise. Aru etu Doyapur kuti ase koile toh etu Dhansiri Par sub division Chumukedima laga area te ekta jaga ase. To ami khan etu press release te dia etu pa bishi te ami khan NLTV khan yate follow up karne ahi kena ase. To etu laga opor te ami khan yate dukan malik khan nohoile bi etu bazar laga committee laga secretary ke ami khan ekbar kotha kuribo. To etu fire incident laga opor te ami khan logote ase first eyewitness, kun para etu fire incident ke first dikhise, tai logote ekbar kotha kuribo. Fire incident tu etu area te hoise aru tai la dukan tu etu front side te ase. To ahibi, ami khan etu eyewitness ke ekbar kotha kuribo. Sir, first apni la naam ekbar koi dibi. Thanks to NLTV, yate moikhan Doyapur bazar te ahi dia nimte aru olop dikhai dia nimte besi thanks. Moi la naam to Rohit ase. Moi la dukan to samne lagai ase. Moi ene after dinner bahar te ulaisile olop walking nimte. To ene 1 kilometer uphale petrol pump ase, tate to punchi ken awa time te army camp tate olop ruki ken kotha kori thakise. To first army camp khan para saise dhuwa ulai ase. To moi ke koise, "Jai ken sabi to, etu dhuwa kile ulaise?" To ahi ken saisile to etu ghor parai jui ulai ken dhuwa ulai thakise. To etu time te dhuwa ulai thakise aru phone kuribo koile bi kun ke kuribo? Jai ken pani anibole saise, etu time te to pura dhori loise. To yate pura hala kori ken usor usor laga manu khan hi ahise, to aru pisote sob basti manu khan bi ahi jaise. Etu karne olop safe hoise, nohole to aru pura line bi jai jabo thakise. Apni first aha time te kuntu wala dukan para etu jui tu olai thakise? Jui to exact dikha nai, khali dhuwa ulai thakise etu side para aru etu side para, duita side para bi. Aru exact to kun jaga te lagise etu to kobo napare. First apni kun ke khobor dise? First to tate Assam Rifle moikhan para tai khan bi logote ahi jaise. To moi to yate usor la manu khan ke poila koi dise. Etu bishi te fire brigade khan ke bi information dise na dia nai apni khan? Fire brigade la information dusra khan di disile. Aru line bi katibo nimte lineman khan ke bi koi disile. Sir, apni la naam first ekbar koi dibi. Moi la naam Nirmal Kumar Dhungana ase. Aro apni yate etu area te dukan tu kiman sal nishina kuri ase? Moi yate dukan kura tu 2017 para kuri ase. Acha, aro etu fire incident te etu apni laga pharmacy ase koise, to etu pharmacy tu apni laga hi thakishe na, na alag manu la bi thakishe? Nai, etu incident hua jola jaga te tu khali pharmacy tu moi laga hi thakise, aru dukan alag alag dukan thakise, kunba computer thakise, kunba laga ration dukan, kunba laga pan shop aru salon milai kena choita dukan thakise sob. Aru sir, etu jui ula time te apni bi dukan te thakishe na apni toh ghor te jai kena thakishe? Nai, jui ula time te toh ami toh dukan 7:10 te bon kuri kena ghor te jai kena thakise. Etu piche te around 8:50, 45 bich te jui lagise. Etu gom pai kena yate para manu khan inform dia piche te ahi kena sa time te eku ulabo para nai, sob khatam hoi kena thakise. Kun bi eku ulabo para nai. Etu hua piche te apni aro etu dukan tu khulibole karne plans khan kinika ase? Etu dukan khulibole plans tu ase, hoile bi thaka saman khan, ate thaka sob kuch khatam hoise. Etia kinika khulibo, ki kuribo, etu bhabi kena tension te ase. Etia ki hobo, etu hi bhabana kuri ase. Khulibo to lage, hoile bi kinika khulibo, etu etia bhabi ase, upai nai, enika hoi kena ase. Thaka to sob joli jaise. Sir, aro etu fire incident toh, etu kinika olaishe, etu la idea ase na nai apni bi? Etia tak eku idea nai. Ami khan choita dukan, group dukan thakise, etu pura kot pura ulaise, kinika ulaise, light laga socket ase na, candle sandal pura ulaise na, etu kun bi kobo para nai. Exact jui ulai dikhi jaise, kinika ulaise koboi para nai. Sir, apni la naam aro apni ki la dukan khuli na thakishe, etu first ekbar koi dibi. Moi la naam tu Sabir Ahmed, aro moi la main business tu Union Bank la bishi cholai ase moi last 3 years pra. Aro moi 2011 te first shop khulisile yate etu area te. To etu tu etu time te computer store thakise. To computer store ke moi upgrade kuri kena to Union Bank te, Union Bank la mini BC te moi convert kuri na thakisile. Aro sir, etu apni laga etu mini bank te manu khan la documents khan bi thakibo na, etu khan la bi ekbar koi dibi. Hoi, documents khan tu original bi thakishe, xerox khan bi thakishe, to documents tu eku bacha, moikhan tu eku bi bachabole para nai. Khali moi la hate ki thakishe dukan la, to bishi manu la documents khan bi julishe, to documents karne moi ene jun jun ke log pai tahan ke moi koi dishe, matlab apni khan jiman tak help lage moi guide kuri dibo, aro apni khan nijor nijor jai kena olop solop banai lobi koina, ena moi customer khan ke moi inform kuri dishe. Aro sir, etu documents khan toh kina, what kind of documents were there? Like their birth certificate khan bi thakise, gaonbura khan la PRC thakise, Aadhaar card khan thakise, PAN card thakise, aro moi la bank te tu bishi bhag related to Aadhaar card and PAN card aro bank account forms khan, etu khan bishi thakise. Sir, etu apni koa nishina etu documents khan toh bishi important khan hi ase na. To apni etu apni khan la customer khan ke etu la opor te kotha koa time te tahan la response bi kinika thakishe? Itya tok bi customer khan tu anai, to takhan tu ene kunba kunba contact kura khan tu moi tahan ke guide kuri di ase. Aro khali documents khan loi kena moi la like printer, xerox machine, aro scanner khan, CCTV khan, fingerprint device khan, micro ATM khan, etu khan bi bishi thakishe, to etu khan bi sob juli kena thakishe. Aro sir, apni koa nishina etu mini bank toh etu area te eni Doyapur te na, etu apni lagai thakishe na aro alag bi ase? Nai, moi la area te khali moi la ase. Kile mane Union Bank etu ekta akhote area te khali moi eklai ase. Aro BC bi side Union Bank la moi ektai BC ase naki etu area te. Etu area na Dimapur te bi. To etu thakishe aro like cash aro property khan bi almost 3 to 4 lakhs nisina to damage hoina ase. Etia next step tu kina kuribole ase apni laga? Next step tu ma'am, moi tu bank khan te approach dise aro moi la head office khan te bi moi inform kurise. To takhan koa tu koi one, takhan tu 2 months nisina time dise, apni rebuild kuribi sob khan aro takhan jiman help lage moi la bank khan pra sai dibo, like documentation khan te aro like financial problem bi takhan olop solop tu sai dibo eneka tu ase. Aro story main tu ase, to place napai kena ase. To takhan etu area tu kita takhan banabo kobo napare. To bana piche te moi ekta step lobo paribo. Yate aro apni la baba la dukan bi ase koishe na, to etu la tai bi ki la dukan khuli thakishe, etu bi ekbar koi dibi. Moi la baba tu grocery shop thakishe. Moi la baba tu almost 40, 45 years pa Nagaland te bohi ase. Aro tai oldest dukandar ekta ase. To tai 35 years pa tai etu area te tai dukan kuri ase. Tai la dukan laga bi goods tu kiman nishina, worth kiman nishina loss hoina thakibo na? Baba la tu 3 to 4 lakhs la loss tu hoikena ase. Sir, apni koa nishina, etu area te toh, etu mini bank toh apni la he thakishe koishe. To etu toh, etia toh etu fire incident te julaishe na. So, etia public khan la bank, regarding bank khan bishi thakibo. To etu khan la kineka hobo? Etu apni ekbar koi dibi. Moi kobole, customer ke kobole mon thaka toh, time olop tu lagi jabo rebuild kuribole. Aro etu area te toh matlab bank account, matlab KYC kuri kena loi kena ATM apply pra account opening, like zero balance, saving, current, sob tu moi matlab etu area te Union Bank la tu moi ase, to moi sai di ase. To customer khan tu olop hoi difficult hoi thakibo 2-3 mohina. Hoile bi moi takhan ke welcome ase anytime. Moi la ghor te bi moi takhan ke help kuri dibo. Aro moi ene bazar te bohi thake, branch te bi up down kuri thake. To takhan jitia lage, takhan moi la contact number te takhan phone kuribole dibi. Phone kurise koile moi takhan ke help kuri dibo. Account like ki ki related lage moi sob kuri dibo. Account opening, ATM apply khan sob kuri dibo. Like withdraw, deposit, etu khan tu moi fingerprint scanner aro ATM device khan tu moi anibo. Aro ani kena moi kam tu kuri thakibo. Kam tu stop nakuribo. Kile mane etu area te tu bank tu nai. To moi stop hole nahobo. To moi jiman tak pare moi etu kuri na jai thakibo. Lagile moi next week pra moi etu khan sob shuru kuribole ase aro bank la kam khan. Lagile like ekta, ene ekta table aro kiba loi kena bi moi bohi na thakibo. Sir, etu dukan juli na thaka tu etu apni laga ase na kini la? Bhai laga ase, bhai laga ase, moi la bhai laga ase. Bhai laga ase na? Aro apni la bhai la tu ki naam ase? Moni. Moni. Aro etu tai ki la dukan thakishe? Pan shop thakishe. Pan shop na? Aro etu area te kuntu side te thakishe etu? Right te thakishe. Oh, right side te na? Tai bi etu fire incident hua time te tai dukan te thakishe na tai ghor te jai na? Ghor te jai kena thakishe. To etu fire incident la opor te etu kineka hoishe, etu apni khan bi eku idea ase na nai? Eku idea tu nai. Eku idea tu nai. To tai bi etu pan dukan tu he run kurina family sai thakishe na? Sai thakishe, pan dukan sai kene. Family sai thake, bacha school jai ase, huru ase bacha tu. Class 8 te ase, class 2 te ase ekta bacha tu, duita bacha ase. Etu pan dukan prai choli ase. Acha, hoi, etu bishi mon dukh laga ghatna ekta hoishe. To iman bi ulai kene, suta bi ulabole para nai. Bichara eta to ekdom bhik manga nishina. Cash poisa bi 22,000 jolise. Cash poisa bi. Bacha maiki khan sob heart fail hoise tai karne, etu dukan sai kene. To, acha, to tai khan etia kuti ase? Etia tai khan bazar jai kene ase. Hoi. Aro tai khan bi etu dukan to aro set up kuribo karne na, eku kineka jai ase etu plans? Etu ami khan to bazar committee ke bi koise, olop olop sai ase, modot kuribole mangi ase ami khan bi. Council para bi koi ase na, olop bazar committee khan ke ami help mangi ase, kena kore sabo. Sob etu cash aro tai dukan te ki ki thakishe etu sob mili kena kiman loss? 2 lakhs 20,000. 2 lakhs 20,000 na? Etu bazar la fire incident opor te ami khan olop details te kotha kuribo karne yate ami khan Doyapur Bazar Committee laga secretary logote tai la office te ahi kena ase. To yate sir logote ekbar kotha kuribo. This time etu fire incident to etu laga reason tu ki ase? Actually, etu reason tu hoile etia exact ki para hoise etu tu kobole napare, hoile bi etu din te hoile din bhor tu electric tu thaka nai, current thaka nai. Some time te current ahise, etu piche te etu dukan te jui ula tu hoile bitor para he ulaise. Etu para ami khan bi kinka hoi kene ulaise, etu tu kobole napara hoise. Etu candle para hoise na ki current para hoise, etu tu ami khan kobole napara hoise. Sir, aro etu fire incident to exact kiman baji te hoise? Exact, etu tu exact time tu kobole napare, hoile bi ami khan ene jana hisab te tu 8:45, 8:45 nisna te ulaise. Sir, aro koa hisab te yate fire incident te dukan choita julishi koishe. To etu khan dukan sob mix kurina etu kiman worth of money nishina loss hoina thakibo etu? Ami khan yate estimate kora tu hoile, tai khan ke bi huda hudi kuri kene ami khan estimate kora tu, tai khan loss hua tu saman cash sob milai kene around 15 lakhs approximately na, enka hoise. Aro sir, etu fire incident tu apni khan khobor pa piche te fire brigade khan bi khobor dise na dia nai? Ami khan enika hua loge loge fire brigade ke khobor dise, hoile bi ami khan fire brigade te hoile Dimapur te ase, ami khan area te fire brigade nai, etu para ahibole bishi time lagi jaise. Sir, aro etu jui ula piche te etu kun kun ahi kena etu jui tu under control te ani bole karne kam kurishe? First te ami khan yate 43 Assam Rifle, ami khan bazar osor te thakise, tai khan para he first dikhise aro tai khan para he ahi kene fire tu control kuri dise. Etu piche te fire brigade aha tu hoile late hoise, hoile bi tai khan bi dur thakile bi ahi kene punchise. Acha sir, aro etu koa nishina, etu dukan malik khan toh, tahan toh etu dukan hi julai kena family khan bi sai ase kuishe. So etu bishi dangor loss ase tahan karne toh. To apni khan committee khan bi etu la opor te eku help karne eku kam kuri ase na nai? Etia ami khan etu meeting kuri kene ase. Etia tai khan logote bi kiman kiman ekjon te kiman kiman noksan hoise, etu khan bi sob record loi kene thakise. Aru etia ami khan bhabna kora tu hoile ene help tai khan ke kuribo koi kene ami khan bazar committee side para bi, bazar committee laga fund para bi olop sai dibo para tak aru ene donation drive bi olop kuribole program kuri kene ase. Aru department side te bi etu ami khan SDO Civil ke inform kurise aru SDO Civil para direction dia hisab te ami khan disaster management logote bi kali jai kene form lobole ase. Nagaland government logote appeal kuribole mon thaka tu hole ami khan etu Doyapur tu ekta commercial center ase ami khan area karne. Yate bazar tu hole main tu etu ekta ase. Etu bazar te ami khan busti aha tu hole more than 40 villages etu bazar para chuli thake. Aro bazar din nohole bi dusra time te hole ene dukan te sob saman tu pai thake. Etu karne ami khan yate tu hole time time te eneka fire incident tu hoi thake. Ketiaba tu hole bishi ghor bi juli kene jai. Etu time te ami khan fire brigade matile bi fire brigade tu hole time te noponche. Etu karne para tak government para ami khan appeal kuribole mon thaka tu, government ke appeal kuribole mon thaka tu hole ami khan area te bi ekta fire station rakhise koile mane bishi bhal hobo koine Nagaland government logote request kuri ase. Viewers, apni khan dikha nishina, etu fire incident laga opor te ami khan etu shop owners khan ke bi kotha kurishe, aro yate etu Doyapur Bazar Committee laga secretary loi di kotha kurishe. Aro etu fire incident keneka hoishe, etu laga detail tu ami khan etia tak bi janibo napare. Hoile bi koa nishina, utu time te current thaka nai. So etu electrical short circuit ena tu nohobo koina ami khan etu bi jani paishe. Aro koa nishina ekta dukan thakishe, kuntu tai mini bank khulina thakishe. Aro etu area te mini bank tu etu hi ase koishe. To tate documents khan bi bishi ase, public khan laga. Aro tai etu mini bank ekta hi thaka karne etu area karne etu bishi dangor loss ekta ase. Ena bi ami khan jani paishe. Aro yate shop owners khan kun kun ase, tahan sob bi etu dukan juli kena he tahan family khan sai thakishe koishe. To etu bishi dangor mon dukh laga ghatna ekta hoishe. To koa nishina aro yate etu fire incident hoa piche te tahan bi fire brigade khan ke bi information dishe. Hoile bi Dimapur pora he ahibo, Dimapur pora he aha karne time bishi loi kena bishi deri hoina yate punjishe koishe. Hoile bi yate thaka 43rd Assam Rifle khan pora fire extinguishers khan ani kena etu fire tu under control te anishe koina etu yate thaka public aro etu committee members khan pora bi koi dishe. Aro tahan bi ekta appeal kuri ase ki etu area bishi dangor ase, aro yate from time to time etu fire incident hui thake. Etu karne fire brigade Dimapur pora ahibole karne bishi dukh pai ase. Etu karne they are requesting and they are appealing to the concerned authorities that yate bi fire station ekta rakhi dile bishi bhal hobo naki, enaka tahan bi etu appeal kuri ase. Aro koa nishina ami khan etu dukan laga malik khan ke kotha kura time te sob dukan choita julishe koishe, hoile bi sob dukan malik khan logot te kotha kuribo na pare, because kunba tu out of station jaishe aro kunba tu bazar khan te jai kena ase. To etu karne ami khan sob laga tu views khan tu lobo para nai, hoile bi ami khan para tak etu eyewitness khan aro osor te thaka khan off camera te ami khan kotha kura time te bi tahan bi koishe ke all of them are surviving just because of that small small shops in that particular area. And I believe government officials aro concerned authorities khan pora bi etu bazar aro nutun set up kuri kena etu families khan ke help dibo koina etu bi ami khan la ekta belief rakhi ase koina janai di ase. To aji la khobor tu iman tak ase. For more news and updates, sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Sharona Longkamar with my video journalist Dia Yangar. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.